15 сылга таҥан оҥорбут приложениебыт. Бу элбэх по содержаниелаах умтаардар сэриигэ барааһыннаран докумуоннара архивтан ылан, дьонноруттан хомуйан. Михаил Потапов бу курдук хас киирбит киһиэхэ сиһилии сэриигэ кимнээх барбыттарын, хайдах кыайыны уһансыбыттарын туһунан сырдатыы барыта куйаар ситимигэр киирбитин кэпсиир. Биир бүтүн тэрилтэ бары хоһо көрүдүөрэ тэлгэһэтэ Кыайыы аҕыс сылыгар анаан интерактивнай түмэл быһыытынан арылынна. Бу хоско киирдэхтэринэ Журавли Расул Гамзатов суруйбут хоһоонун уонна биһи биир дойдулаахпыт Афанасий Потапов үөрдээн ааһан үөһэнэн хоһоон дьылҕатын кытта билсиэхтэрэ. Бу ырыалар ырыаларын компьютернай контеннарын уонна ис хоһоонун видеоҕа көрүөхтэрэ. Хос аайы Кыайыы көтөлүгэр сирдээбит, ол онно олук суолта буолбут албан ааттаахтарбытын, хорсун буойуттарбытын, тыылга хаалбыттары сырдатар суолталаахтар. Бу уон сыллаах Кыайыы кэскиллэрэ диэн Сунтаардааҕы оҕо дьоҕурун сайыннарар киин үлэтин түмүгэ. Оҕолорго уонна нэһилиэнньэҕэ хайдах атын соҕус форматынан били уопсай сценарий быһыытынан элбэх баҕайы заллаах, контейнердаах Сунтаар улууһа сэрии сылларыгар диэн уопсай хартыынаны көрдөрөр уопсай билии баар буолуон баҕарбыппыт. Аныгы көрүүлээх түмэли көрүөн баҕалаах элбэх. Бу 4 күҥҥэ хайы-сах 100 оҕо суруттаран олорор. Бу музейга киирэн баран манна элбэх хананы биллим, сэрии туһунан игин Георгиевский лентаны Кынныбыт. Кыайыы күнүн көрсө Албан аат болуоссакка араас өрөмүөн үлэтэ барар. Кырааскалааһын, уу түһэриитэ, ону кытта билииккэлэри тэлгэтии. Улахан болҕомтуурдубут, ол курдук буоллаҕына кырааска үлэлэрэ бардылар, бу хаҥа өйдөбүнньүктэрбитин кырааскалаатыбыт уонна Россия геройа Дмитрий Егоров кинини эми үйэтитэр сылтан бу площадьпытыгар киниэхэ улахан өйдөбүнньүк туруоран эрэбит. Албан аат болуоссакка Кыайыы 75 сылыгар Т-56 тааҥка кэлэн турбута. Быйыл тааҥкабыт сөргүтүллэн кырааскаланан, өссө Алеша диэн хорсун быһыылаах буойуттарбытын үйэтитэр сыаллаах дьаралык ааттаах көрсүөҕэ. Тускулана Горохова-Кабельянова, Сунтаар.